Aha, mayo tamusewo. Eh? Ulomele uri walindile omwana akone ukanikhe ninase shina? Aha, nganile khukhureba endi tsikondomu tsenyolele mukoti yowo. Abe tsikhukholamo shina? Tsikondomu? Eh. Wa? Mukoti yowo. Aa, sendikho ni tsikondomu tsositsana mukoti ta. Papa watamusewo ukhasilwasa tawe. Inyolela tsikondomu mukoti yowo. Ukhukane nderane ekoti sawa yino ngwakise tsikondomu. Eh, ukhuloma baluni. Bwe bubaluni narere tamusewo ne na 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 nebila khumuwa. Baluni shina? Ise nakhumanya khwawula baluni ni tsikondomu tawe. Ayayo khulokha shina omwana nawulila ukhulokha binanu byesi khulokha byomwana nawulila ni khuwulila. Eh, ndakhendokhe khulwekhubanga uli khusilwasa. Nama khuloma endi sendikho ni tsikondomu tsosana ta. Ngabo iliwo baluni yo baluni tsikondomu ta. Eh, walomela uri baluni. Ari tsaninyusa omwana khumuwe. Aa, lekha omwana akone. Ah. Khuhamwe kumukamba. Khuhamwe kumukamba khuryena? Khulwashe nombilanga omundu omusilu. Nendise nakhulomelekho endi uli umusilu. Mwene ngo akhaliwa khwilanga omusilu niya mwene. Indu ye tsikondomu mukoti ngureba omala otandikha khusilwasa sori simanyi baluni womwana. Sandi umwana omutini ukhamanya tsikondomu ni baluni tawe. Nga nobole tsikondomu tsikhola shina mukoti. Eh, ngwabo khuloma ikoti imbesemu urwatwilemo tsikondomu. Mutoboli asabakho ekoti yoyo khwama chikobosa enji khuchikwara ta. Fana niyo watsibililamo. Niyo watsilekhamo ari ukhakhuloma ori arambisakho wamala watsilekhamo. Tsindala tsili fulu tsindi warambisakho. Batsirambisakho. Eh. Nende abe ese nambisa tsikondomu. Era nzinyolele mukoti imali ili imbesemu ta. Ikoti imali? Eh. Ah, ari we manya ta. Ulakhumanya oryena kwali kupapota musewo. Ulakhumanya oryena. Nawe tamusewo. Wawuliyekho mawulile khu radio nga bakhuloma bari tsina khutsi kamayembe kachenda mutsu. Abe nkhuwulila tawe. Fana kamayembe. Kweli. Niko akatsiramo. Nari katsamisa waye. Unyayisa amayembe ewe. Umanya nisi katsamisa ta fana niko akatsiramo kana khukhwirira bukhwale. Ati fana kakhulondakho khwama ewenyu. Kamayembe? Kamayembe. Nenga kweli kweli nanga banasilwala. Ukhale wakhumbiyanga omwana omutindi urye kweli kupapota musewo. Kweli. Nende ari ngubiya shina. Wakhumanya uri kamayembe nako kakhola buyeyani ta. Kamayembe karambisa tsikondomu nako kakhola buyeyani. Kamayembe niwo kanyala khubanga karere tsikondomu tswa mukoti yasi nga kali khukana kakali khukana khukhwawula. Ne muli sina lya Yesu khunawukhana ta. Mungwanyi funikhilila khusabe. Papa wele khukhalamo sitani kamayembe kakachenda mutsu muno nga khwakonele kabanga karira tsikondomu kara mukoti yasenga kakano khutsawula nomukhasi wase sifura khukana muli sina lya Yesu. Papa wele ngalamo sitani uli khukana khukhwira bukhwale bwomungwanyi muli sina lya Yesu Kristo. Amina. Amina. Ise mukhangupila liyombo tawe ndi ukona. Ukona ish bona lubona khalele munwanga na mususuni. Uwayene papa. Wabiyo umukhana waweleyo. Nabiyo umukhana waweleyo. We, nandi sumanyira tsaka. Sumanyira tsaka. Look at the top of his head.